Ses kaydı yap. Ses 1-2, ses 1-2, ses. Evet, çok acayip bir şey deniyorum bugün. Ne deniyorum? Mikrofonum yok GoPro'mda. Fakiriyim. Bir de mikrofona geçirmek için frame lazım herhalde. Yoksa o nasıl su geçirmez kaptan nasıl kablo çıkacak onu da bilmiyorum. O kadar cahil. Vardır belki bir yöntemi gavur yapmıştır. Ceplere bakalım. Cepler kapalı. Bu kıçımızda sigara var. Onun için ne yaptım? Intercom'dan telefona ulaşabiliyorum malum. Montumda göbeğime kadar çıkıyor. Kolay gelsin. Dedim ki Siri'ye. Siri'ye kaydı yap. İnşallah çocuklar. Siri ses kaydı yapacak. Sonra ben o ayrı olan sesli videoyu birleştireceğim. Sesimi net alıyor telefonda konuştuğum insanların söylediğine göre. Galiba motorun ambiyansın, trafiğin sesini hiç almayacak. Yani GoPro'nun sesini ezmeyip belki onun üstüne indirirsem belki biraz daha çekilebilir olur ama bakalım, deneyeceğiz, göreceğiz. Ne demişler? Bilim, deneme, yanılma, yanılma ve yanılma üzerine konuşulur efendim. Eğer ki başarılı olduysa konuşmaya başlayacağım. Başarılı olmadıysa da konuşmaya başlayacağım. Siz bunu izleyemeyeceksiniz. Hof'tan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size teker challenge yapacağım. Yok abi, teker yok, baştan söyleyeyim. Hani onun için izleyen varsa öyle bir gazlama falan bir şey yapmayacağım. Arkadaşımın dükkanına gidiyorum. Oturacağız, böyle yapacağız. Birazcık da belki motoru bir sağını solunu silerim biraz. Ama ben size böyle konuşacağım. Ne konuşacağım abi? Siyaset konuşacağız ileride, var. Siyaset de konuşacağım. Bu konuları açarken her boktan konuşmak gibi bir niyetimiz vardı. Ona henüz vakıf olamadık. İşte vakit bulamıyoruz. Bir türlü. İşte mümkün olduğu kadar yarışları birlikte izleyip hemen arkasından yarış yorumu çekmeye çalışıyoruz. Keşke bu işleri öğrenciyken yapsaymışız. Belki o zamanlar YouTube var mıydı? Az kişisiniz ama ben yine söyleyeyim, hani bunu konuşun, bunu konuşun. Şunu yapın, bunu yapın dediğiniz konu varsa bize söyleyin. Biz onlarla ilgili konuşmaya çalışalım. Ben bugün sizinle konuşmaya çalışacağım. MotoGP'den biraz konuşacağız. MotoGP nedir? MotoGP 1952 yılında ebesinde dayı ne yapıyorsun? Şimdi seni görüp biri sola atacak benim üstüme. Ondan sonra yanına gülüm köteneyla. Bu arada örnek sürüş falan gibi bir niyetim yok. Dediğim gibi böyle gazlamayacağım da, ama sonra vay şöyle yaptım, vay böyle yaptım gibi garip tepkiler verebilirsiniz. Keyfinizin bileceği işte, çok umursamam herhalde. Ki zaten dediğim gibi böyle tehlikeli bir şey yapma niyetim yok. MotoGP'nin neyinden konuşacağız? 2019 kadroları hemen hemen belli oldu. Kesinleşerlerden başlayacak olursak, Honda acayip bir kumar oynadı ve bununla ilgili ben daha detaylı Cem'le birlikte de videolar çekmek istiyorum. Honda'nın gizli ajandası ne olabilir gibi. Honda biliyorsunuz yıllarca Pedrosa'nın yanına destek pilotlarıyla çalışırken, bu işte Doi falan oldu zamanında. Marquez'in gelmesiyle birlikte, daha doğrusu Marquez'in şampiyon olmasıyla birlikte Marquez'i birinci pilot,
yanındaki Pedrosa'yı da yancı olarak konumlandırdı sürekli. Yani Pedrosa'nın daha hızlı olabileceği yerlerde de Pedrosa'nın artık yarışı kazanacağı kesinleşmedikçe, ki Marquez Pedrosa mücadelesi değil de Marquez'in artık gerilerde kaldığı belli oldu. Pedrosa bunu alır gibi yarışlar dışında hiç birinciliğini, önceliğini Pedrosa'ya vermedi. Hep Marquez'i üstte tuttu. Ama Honda'nın bir şeyi sevmediğini biliyoruz. O da nedir? Motorun kendisinin önüne geçmesini istemiyor Honda. Sevmiyor. Bunun en kanlı canlı örneğini nereden biliyoruz? Honda Rossi ortaklığının sona eriş şeklinden biliyoruz. Rossi 2000'de geldiği, 2001'de geldiği Honda'dan niye ayrıldı? Eskiyi takip edenler veya MotoGP'nin geçmişini okumayı sevenler biliyordur. Bilmeyenler de olabilir. O dönem hakikaten Honda'nın makinesi yine çok iyiydi. Ve Rossi 2002'de, özellikle 2003'te ve 2003'te inanılmaz bir dominasyon kurdu. Hani bugün şimdi Marquez aldı yürüdü diyoruz ya, Marquez onun şu an yakınından geçmiş durumda değil. Çok daha güçlü bir dominasyonu vardı. Çok güçlü rakiplerini sanki rakip değillermiş gibi ezip madar edip duruyordu Rossi. İşte Biaggi bunun bir örneği. Bir dönem sete oldu falan, o biraz daha ileriki yıllar gelince. Bunun üzerine gridde işte ya Rossi'nin de motoru iyi kardeşim gibi çok fazla konuşma yapmaya başladı. Bunların en başında da, bunu dillendirenlerin en başında da ezeli rakibi Biaggi olabilir. Ama bir de Repsol takımı yer alıyor. Hani Repsol de ya Rossi güzel de bizim esas olayımız motor hacı. Bizim motorumuz çok iyi diyordu. Biaggi'nin sürekli şeyleri var, basın toplantısında böyle ikinci olmuş, üçüncü olmuş, en öndeki Yamaha bendim, mutluyum, gururluyum falan gibi sürekli, hani motor bu kadar abi diyordu. Çok uzattım konuyu. Repsol sürekli asıl iş motorda dedikçe Rossi bir süre sonra başladım böyle işe dedi. Bu birincisi. İkincisi, Rossi biraz böyle eğlenceli olmasını istiyor bu iş. Yani adam matrak bir adam, biliyoruz. Hani bu tarzını PR olarak falan da düşünebilirsiniz. Bir kısmı öyledir, doğrudur ama Rossi genel olarak da zaten goy goyu seven bir adam. Eğlenmek isteyen bir adam. O yüzden çok daha disiplinli bir yaklaşım benimseyen Honda ekibiyle yollarını ayırdı ve o dönemin çok cacık olmayan motoru Yamaha'ya geçti. Ondan sonra da hatta iki yarışı arka arkaya, bir sezon kapanışı bir yarışı ama farklı motorlarla kazanan tek isim falan gibi ünvanlar aldı. Ve şampiyonluklarına devam etti. Yani Honda'nın eskiden gelen o genetik yapısı hala duruyor. Herhangi bir motorun önüne geçmesini istemiyor Honda. Şimdi Pedrosa aslında Marquez'e ayak uydurabilecek performansa yaklaşabiliyordu ama acayip şanssız bir adam. Bir de hani Yamaha kadar dengeli değil, Ducati kadar dengesiz olmasa da Honda da etçük, böyle canlı bir motor. Pedrosa'yı da çok zorlayan şey buydu. Pedrosa çok küçük bir adam maalesef. Bu ona 125 cc'de 250 cc'de çok büyük avantajlar sağladı ama geğireyim duyuluyorsa çok özür dilerim ya, kahvaltı yaptım. Ne özür dileyeceğim amına koyayım, geğiriyorum işte. Ama çok da zorladı Pedrosa'yı kariyeri boyunca. O yüzden Marquez'e bir eşliğini olamadı ve şimdi Rossi'nin yaşadığına benzer bir dominasyona doğru ilerliyor. Hani o kadar ağır bir dominasyon değildik ama ayı gibi sonuçta güçlü Marquez, şu an motorla çok uyumlu. Honda kulağa yabancı şey gelebilir, garip gelebilir ama bundan biraz rahatsız olabilir. Niye olabilir? Abi Marquez yapıyor ya, hani Aprilya'ya geçse bu herif yarış kazanır cümlesini MotoGP'nin M'sinin zor konuşulduğu bu ülkede bile duyduysanız, İspanya'da, İngiltere'de, İtalya'da motosiklet sporlarının canlı olduğu ve motosiklet satışlarının da yüksek olduğu bu ülkelerde çokça duyulduğuna emin olabilirsiniz. Honda bunu kesinlikle istemeyecektir. Bu Marquez bağımlılığını biraz kırmak için yapılmış bir hamle olabilir bu. Öte yandan Lorenzo'nun da çok başarılı olacağını düşünerek, bakın Marquez değil Lorenzo da yürüyor, demek ki bizim motorumuz inanılmaz iyi demek istemiş de olabilir. Kaldı ki evet, Honda motoru şu an inanılmaz iyi. Düzlüklerle Ducati'den geri kalmıyor.
viraj hızında Yamaha'ya yaklaşamasa da Ducati'yi yine geçiyor. Yamaha'nın da çok gerisinde kalmıyor. Yani frenlerde yine Yamaha'nın, Honda'nın, Ducati'nin belki bir çift gerisinde değil. Burada asfalt çok kötü bu arada arkadaşlar. Burayı böyle gaz dönmek isteyeniniz varsa hani görüntüye de yansıyordur. Bir günde ayağınızı sürtersiniz. Burası çok kötü. Sakin geçin. Hop birader soluna bak. Hani overall pakette, genel pakette baktığımız zaman yüzümü kaşımak istedim yani. Onda hakikaten şu an çok avantajlı durumda. Bu Lorenzo hamlesi o yüzden çok farklı şekilde yorumlanabilir. Hani kariyerinin bir terslik olmazsa Marquez'inkinden daha kısa olacağı, yani atıyorum Lorenzo 2023'e kadar yarışacaksa Marquez 2028'e kadar yarışacak mesela. Genel tahminleme kanı bu yönde. Gerçi Lorenzo'nun bu inatla Rossi'den daha başarılı bir yaşlılık dönemi geçirmek isteyeceğine de emin olabiliriz. Fiziksel kondisyona da çok önem veren biri, ayı gibi spor yapıyor sürekli. O yüzden hani belki de daha uzun olabilir, bilemiyoruz ama genelleme yapmamız lazım. Şu an elimizde çok büyük veri olmayacağı için tahmin, spekülasyon yapıyoruz. Yani bir yeni yetenek de bağlamadı. Söylemek istediğim o. Onda. O yüzden hani biraz Marquez hegemonyasını kendi başına kırmaya çalıştı sanki onda. İkincisi, bu iki isim 2015'in başında çok itiştiler. Marquez'in asıl Rossi'ye bilenme dönemi başlamadan önce ve işte birbirlerine yardım ettikleri iddiaları olan döneme gelmeden önce Marquez Lorenzo arası da çok iyi değildi. Jerez'de falan son virajda Marquez'in döverek geçmesi falan Lorenzo'yu aralarına germişti. Hani bunlar birbirlerine pek eyvallahı olacak isimler değiller. Hele Marquez hiç değil. Üstüne Lorenzo sıkıştırıldığı zaman, kendisine sert bir atak yapıldığı zaman genelde biraz geri durabilen bir isim. Hani aman başıma iş gelmesin diyebiliyor. Kendi iddiasına göre en temiz riderlardan biri olduğuna kesinlikle katılmıyorum Lorenzo'nun. Yani yok, öyle bir şey yok. Yani Iannone gibi, Zarco gibi, Marquez gibi ataklar yapmıyor olabilir de en temiz sürücü dediğin Dovi'dir, Pedrosa'dır. Sen bunlarla aynı klasmanda değilsin. Kendini istediğin kadar kaldır. Lafı yine uzattık. Böyle bir ikilinin yan yana gelmesi onda için de tehlike. Hani birbirleriyle kapışacağım derken bize bir ziyafet sunacaklar muhtemelen. Ama kendilerine nasıl bir zarar verecekler onu göreceğiz önümüzdeki seneden itibaren. Akıllardaki soru, Lorenzo Honda'da başarılı olur mu? Şimdi bu soruyu yanıtlamadan önce Lorenzo Ducati'de başarılı olur mu sorusuna gelelim. Şimdi Lorenzo'nun geçen senesine baktığımız zaman bir kimilerine göre hayal kırıklığı bu. Bana göre hayal kırıklığı değil, olacak olan buydu zaten. Öte yandan ben bu sezonun başından itibaren o Sepang rekorları falan bile gelmeden önce diyordum ki Lorenzo bu sene yarış kazanır kesinlikle, birden fazla kazanır ve şampiyonluğun da güçlü adaylarından biri olur diyordum. Yani Ducati eski Ducati değil. O işte Nicky Hayden'ı, bir dönem Iannone'yi, hadi o gerçi 2015'te geldi, geri alalım. Nicky Hayden'ı, Marco Melandri'yi, bir dönem Casey Stoner'ın ilk kariyerinin sonunu, Rossi'yi harcayan Ducati değil. 2013'ten itibaren Ducati inanılmaz bir gelişme gösterdi. Gigi Dall'Igna ve bu konudaki yetenekleri pek bilinmeyen Andrea Dovizioso ile birlikte. Dayı sen orada duruyorsun, ben de şöyle tehlikeli bir hareket yapıyorum. Çok ciddi bir gelişme gösterdi. Ducati o motor değil. O arabanlıkları duruyor ama hani Lorenzo'nun son basın toplantısında yaptığı muhabbet de bunun göstergesiydi. Ben yalancı mıyım lan şerefsizler, size söylüyorum depo diye dinlemiyorsunuz. Daha erken dinleseniz size çok yarış kazandırırdım falan gibi böyle sıçtı sıvadı biraz ağızlarına. Ducati'nin bu arroganlığını biliyoruz. Hani Melandri bunu çok dillendirmişti. Arkadaş adamlara da anlatamadım. Belki Rossi anlatır, onun reputasyonu daha yüksek falan demişti Rossi'nin ilk Ducati zamanlarında. Ama işi çok zor olacak, Allah kolaylık versin falan demişti. Biliyoruz ki Rossi bile hani hem kendi reputasyonuyla hem bir İtalyan kahraman olmasının etkisiyle yine laf geçiremedi Ducati'ye. Onun tarzına uymaz yerine Ducati Rossi'nin motora uyum sağlamasını bekledi. Ama o dönemki motor da hakikaten şimdi yani Dovi'nin bir lafı var, 2013'te ilk geldiğinde motor nasıldı diye soruyorlar, ne motoru diyor. Özetle Ducati çok farklı bir motor artık. Bunu aldıkları sonuçlardan da görebilirsiniz. Ducati biraz MotoGP'nin ilk yıllarında MotoGP'nin eşeğiydi.
İşte Stoner geldi. Onunla ilgili daha bir video yaparız. Hani o 800 cc geçildiği senedir 2007. Ducati o 880 cc'lik motoru ne zaman geliştirmeye başladı? Buralar hep soru işaretleri. Gölge düşürmek istemiyorum. O motor güzeldi. Stoner da çok şahane bir pilot. Ama her şey kafada soru işareti bırakmayacak kadar adil miydi? Orası muamma. Velhasıl bu geçen seneye kadar Ducati'nin öyle çok bir numarası yok. Hani Stoner 2007'de şampiyon olduktan sonra da pat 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 galibiyetleri düştü. İlk sene 10 galibiyeti vardı. Sonra 6'ya 4'e 2'ye falan oralara düştü. Sonra da zaten Iannone'nin 2015 sanırım galibiyetine kadar Ducati galibiyet falan yanlış hatırlamıyorsam şu an göremedi. Hani sokakta gördüğümüz Ducati ile MotoGP'deki Ducati arasında biraz fark var. Ha, Ducati MotoGP'ye prototip motor yarışına da nispeten yeni bir takım. 2003'te ilk defa girdiler bu işe. Daha önce 500 cc falan Japon işiydi. 4 zamanlı motorlar gelecek denince Ducati dedi ki tamam ben bu işe girerim dedi. Nereden nereye geldik gene laf açtık kaybolduk ama. Lorenzo'nun çok güçlü olacağını bu sene şampiyonluğun da ciddi adaylarından biri olacağını söylemiştim. Sezon açılışları genelde biraz sıkıntılı olabiliyor. Lorenzo'nun bir de kontratı ile ilgili soru işareti olduğu zaman mesela 2015 gibi Lorenzo daha da sıkıntı yaşayabiliyor. Velhasıl bu sene de işte kontratı muhtemelen Mugello civarlarında doğru kesinleşti. Biraz daha kafası rahat sürmeye başladı. Motorla hızlı olabiliyordu ama staminasını koruyamıyordu, konsantrasyonu dağılıyordu falan filan gibi sorunları da çözdü. Bence bu senenin sonunda güçlü bir Lorenzo göreceğiz. Bu soruyu nereden gördüm? Al işte. Çanta bağladık böyle bir şey oluyor gençler. Bıraksam atacak beni üstünden yani. Velhasıl Lorenzo Honda'yla başarılı olur ama ilk günden Day One mı başarılı olur? Orası bir soru işareti. Niye soru işareti? Lorenzo'nun alışma süreci çok şey değil. Her pilot için var bu tabi de mesela Iannone'ninki de bayağı Suzuki'de uzun sürdü. Ama ilk Ducati'ye geldiğinde çok rahat alışmıştı. 2015'te Dolly'yi geride bırakmıştı kendine. O da aslında bugün konuşmak istediğim yazık olanlardan biri. Yazık olan demeyeyim de çok garip bir kariyer oldu adam için. Şimdi Ducati'de gelecek vaat etti, Suzuki'de batırdı, Suzuki'de şimdi yükseliyor. Aprilia'ya geçtim. Aprilia ne lan? Aprilia kim hani? Tamam, bayıldığınız motorları var. Yani MotoGP açısından baktığımızda what the fuck Aprilia who yani? Who the fuck is Aprilia? Vallahi kafası kalıyor gençler. Sanayi. Lorenzo'nun Honda'ya ne kadar sürede alışacağını çünkü Honda da Yamaha gibi kitap bir motor değil. Abrasif, kompleksli, orijinal bir motor yani. Hani çakılmış. 305. sokağa oynuyoruz. Hürse gideceğim 4. Hürt'ten bir iki motora sürmelik yağ bal alacağım. Sağına soluna sıkacağım. Fokus. Ayşer'de. Bu videoyu yaptığımızda eve uğraşırız. Ailesine çok teşekkür ediyoruz. 305 nerede ya? Niye video bulmakta kalasın ya? Hadi çıkmıştı. O yüzden Lorenzo çok başarılı olacak ama bir ihtimal Marquez'in kaçmasına sebep olur mu? Olur mu olur, bal gibi olur, sen hayal et sonunda bulunma. Neydi? Evet. 304 gördüm galiba. Allah şuradan tersi gireceğim şimdi. Adamın canını sıkmayın lan. Çevirmeyin lan. Bir laflar vardır. Herhalde 305 şurası ya. Arkadaş şu koca tabelada yaz yokmuş zaten ama biraz küçük yazıyor. Evet 305 yok. Şuna mı lan Vürt? Panasonic diyor. Ha bu Vürt bir. Ha gördük logomuzu gördük. Vürt. O zaman bir sonraki videoda falan filan bir yerlerde görüşürüz arkadaşlar. Teki yeri Mamma Mio. Bay Damos.